dikehyo asüa thapchela. Ihsa Chari town la. Langnürüti, dikehrü dikehlarüti nü nüpü. Thali yangdong a. Ko khüdungrü ninglanü, nührü apüm künyangsehnü khyüchore. Adi, turü asürü tamtsen tula asüza thapche, taku April 2024, bekhyah April 2024, that 91 years, kure pükhüdu kang. Thapche chong, langnünung Pastor CTPL, anyü, adikeh dangkhidangnangnung, Mister Yangpi Sü, Yangpi Second Deacon, ade adi khyang khyang yoba jüre. Dangkhidangnangre. Akang liba Tsingrang, nü khyang nengse atichi amüla tsüre, hiba bekhyah atsa tsü nü yu khamüwa tsüku, akang liba Tsingrang, hiba turü alimih la lide, Tsingrangba, kutsap amüwanung la, kang anyali nünü yoba tsüpü, Tsingrangba, hiba nyümong atsa te mütsanü, apu nü sirünung rode, Tsingrangba nünü asüba müchide, nünü hiba turü te, Tsingrangba nünü langnü nü he. Akang liba Tsingrang, abükyünü pi tsünü liba, chelarüti, tuyarüti, samchu samlurüti, tutu tsüni khütoi nü ala sandang linü, arühnü, nguchi amüla, nü yanglih nü nguchinung, Tsingrangba nünü mütoya arüti. O tsünü la arüti. Nührünü, asürü ko, ro ko tsingcho. Khütang ih künyangse nührü apüm chachole. Hila. Nührünü nguyaba ro ija. Chünye, nührü yobi. Mütong liba nührü apüm nü ngale. Ko ih chacho. 1956. Thro Roma. Ku kang chobai. Atsüla, lithro zi-o, lithro la tikon akedang tsamarü la, athaso mütherü mah, ija ichani, ye, anyang ja tamjin July, oko chani ija atsünü yarüba, nührü abünü, lede, ija choda ko mabülü, achangka, amüi chalü mütherü nü he. Yangdong asang lanü. Yangthsa sarütinü nüpü. Lithro pümchirüti. Müyurüti. Chenirüti. Kunirüti khütoi. Ipa changkau pündong la. Ronü. Müyangnü. Chongcha, chongcha nye tsü chongcha mah müdheko müyangnü pümro. Nührü apüm tsü künyangsi khütoi. Hütsüro tsü Tsingrangba-nü nührü apüm müwajü. Ihnü hiba kang. Abi. Turü. Hila amüi hila pai. Taba tsü. Ipa müyang ju khangla uwa tsü müyang ju tsü. Ipa müyang ju khangla uwa tsü. Ta anya amüi hila ko. Aja ihsanü tsü. Tai bai. Nüla, ihrü tsünirü, kih ta shinü müsuku. Ko nüla, ihrü te khataso, yo atsa yo so do mahla. Ilüm changchi te nüla, ihrü te khataso müichi. Tare ko iba. Salam iba. Nü khang salam te. Hiba Chari town la Baptist lithro la, sanyarü, bebürüti, yangdong asang lanü, yanglih yangthsa thsarüti, acha achorüti, müyu müyo khütoi, hiba atsangkauba, thapchi la nührü khütoi zoro nü müyang yochonü. Nü shiki alongri changdanü, nührü khütoi zoro pümnyaro. Ihrü chinirü, ihrü chutunü, tsü ayong la müwajüngba iyu hütsüla zika tsü, Tsingrangba-nü müwajüng. Hilai. Tsingrang trah liba. Ifa. Last journey, funeral service la lanüba. Asuko amünyi lanü. Yuchirü ate king achadi. Khütoi ifa asangkaba. thapcheh la ro liro. Nührü apüm te, ihrü jünirütinü, Tsingrangba la jüre, ko nyütong salam jüre, Tsingrangba-nü rore apüm te müwajüng. Hiba ihsa ko, abinü yuchinung mah. Ta ihsa shibülung te, yu khüdu yonyüba tsü. Iya, ko uwa nyünü, arüh tharo nü müsuso he. Khyangkorü kola asa. Chüji changla la, müyoba seso. Ko, yoche so roje, yoso, Tsingrangba yunü yuji chaba roje. Hiba, ikanyü. Aya tenü, shiyinü, hita, arüh, Tsingrangba khüta dikehroso, Tsingrangba nü müdhele liroko. Ihnü künyangba tsü, ika, shiyi lirone, hiba, nüje nüha müchane, hiba khyang, anyemüyanung müinü, nüje nüha müchane, dikehnü roso, o, ihrü jünirü, ihrü asang, ko, jüyadinü, ika müran shuba te, künyangre ko, hiba khujinü ihrünü tsü, nü tele tsü amüiba linung. Ihsanü amüyuba yangronung, amüyuba sector nengla president, amüngauba sunyarü nengla akang chungshi, tsüta nü chikhyang te khyah yoba kere. Tang di ba ba la, müyu khüde ro do, nührü apüm ko, ko di ba ko, ba ko. Ihnü ibanü dang yo, chijang dang yo nyere. High school sector la liro de, abükyünü, apüm te atsa amüi nguchiba, apüm te künyangnü tu chodaba, münyangnü tu chodaba, akang khüdu liro se, ta, chijang dang khüdu, iba kang sa nü amüi nguchi, atsa sulüm nü kang nguchi la se. Hai, ayo, nü kang, nü mükyangnung nguchi nü, ating ka se hanü mülang ti na, TikTok ko nü. Chati arangcheh la, yangpi papa lanü khütoi shibülung liro, nührü apüm kü tsing tsare, künyangcho yuva khüdu müdhesohre, yuva tsar ko tumüdinü thokha chiko, ta iba te yuje khüdu ta chumüchingere. Hey, iba, to, kinyarü apümnü, achangka amüi salam la. Nü khüde banonü, hütsüla tsü khanang mühi iba, to, amüi salam müdhesohre. Ko, hütsüroh-i tsü, chünye ihrü nengdang la khüta akohsa khüdu roh-i. Hiba ihrü turü ta hinü ko, de kinyarü. Kula ko de ronü sai chasa akheh adrong müchiso, amüinü tsünü liba ita khüdu thsajo he ta. Chünye abükyü, yasonü chinge. Ihrü nengdang la khüta alongri khüdu thsare ta. Turü nyünü liba, ihrü kese roh-i tsü. Amüi kehba turüti thsanü he, münü tsatsanü je khüdu chumüchire. Nührü khüto yangpi lanü, chünye amünyi lanü chünye iba tang lanü shibülungnü liro. Ihsa apüm, tsunungba, kakyonü chungkya lile. Hütsüeko, sünüsü chünye thsata müthsaba. Chünye, ihsa akang la. Asuroba nyümong khüdu, kukangba nyümong khüdu. Ko achangkauba chati hi lile no. Iba nenglanü, apümnü. Ihsa hila ronü liba. Khehlarünü nüpü, mülita, nyitsarü papanü, tu yuzi thsako, atikiyo akang yuzi, ko nguchi atsa tsü, hütsü thsanung. Sürünü nohlüm kheko, nührünü nohlüm atsa kheba nengdang Tsingrangba-nü müwajüng. Khüpcheh amüyuba yangronung, Tsingrangba yu, ihnü tsatsanü, Tsingrangba yu, khütonye kilo tsikonü, ihsanü. 1986 lanü, 1992 tashi, kang thani tashi, licho kupüm thsacho sü, hütsüta, ire hütsüeko. Hiri Mission chapter 21, verses 1 to 4. Yaya, kitu chogo nang, kitu chogo ka, pacha chana maya chogo. Nena, ta kitu chogo le. Sürünü, Tsingrangba chah yuchirü nangla, ade arüh alimih asila tsire. Tsingrangba rü yanglila. Ninglang yanglila khütang künyangtanü khyüchoba nyümong. Ninglang yanglila sürü yuchiba Tsingrangba yang wüchonang. Arüh nengdang alimih asila service kere. Ta yochocho ninglang yanglila la adi nengdang. Ahechi. Khütang tathaba sila di mütsarang na tsire. Khüde ya künyangnü. Tsingmüsa atümungnü, sürü Tsingrangba chah yudsi lirünü yudsirüti nengdang la akhümcho. Ninglang yanglih la khütang anyichahnü yusinü ta ihsanü. Lichoniba tsü khode khüdu lile ko tsü chomüchire. Achangka tsü ihnü, azengtacho khüdu khinü. Akhudiba Korinth hi 15. Arüh 42, ko 43 tsü ita khire. Asürü kangli tesü, hütsüku linang, shutsa tharangba, tsü, achangkeba.